When a woman is done with you, she's done. When she's done loving you, ah, that woman is totally done o, my people. Hey, hey, hey. E don set again o, kasala don burst for inside Ogberaka industry. Una see this video wey una dey watch so, this one na May Edochie mansion, this one na May Edochie house. She celebrated her birthday a few days ago. Guys, my attention has been drawn to this video. I say when a woman is done, she's done. Guys, no be small thing o. May Edochie don show Yul shege, like the worst has happened. Yul cannot take this at all. May Edochie don finally remove all Yul Edochie pictures, like his frame, from her mansion. Yes o, she don throway Yul Edochie picture comot from her wall. This na pictures wey e be say, omo, when May and Yul dey together, the picture dey give her joy. Even though say Yul no dey house, though e go still lie o, say im dey go Asaba for movie. E work carry am go Abuja. Na so e work carry am go Port Harcourt, unknowingly to May Edochie. Say na under Judy Austin duvet, blanket, na e go dey cover for harmattan. Whether Valentine period o, Christmas period o, during the time when Yul and Judy take dey do their relationship, hide and seek relationship, undercover relationship, wey dem take put May Edochie in the dark. Na all those frame, those wall frame pictures of Yul and his family, na im May dey see. Her mind go still dey sweet. If she sight the picture, e go say, "That's my husband." Ah, man. Some men, una too do o. Na wow! But I love how May Edochie moved on, sha. Yes, I love this woman. See, her house recently, like her mansion, anything that belongs to Yul Edochie is off. Like, nothing of Yul Edochie dey that house again. May don remove all, go still reach the frame wey dey wall. As May celebrate her birthday on the 16th of September, when she post the video of her mansion, wey dem take do surprise birthday for her, omo, we come dey see different frame of her, her children. We no see anyone wey Yul dey again. Na online in-laws come say, "Ah, this woman has actually moved on o." Even when Daniel Edochie, her first child and only daughter, and her last baby, the baby of the house, Zani, when dem dey dance, una see them for their sitting room, their parlor. No Yul frame dey wall. Instead, na dey see CCTV camera. Smart woman. Na CCTV camera na even dey, so that anything wey dey go on like this, she go dey monitor am, whether she dey house or not. My people, dem say May don throway Yul frame comot from wall. This particular frame wey popular, I go show una the full video. This particular painting, e dey May Edochie parlor before, like her sitting room before, but now in this her recent birthday celebration video, we no see am again. Oh God. I say when a woman is truly fed up, when she's done, she's done. A woman will truly be fed up when she knows she has done all she can to love you and make you happy. But in the end, you think that is not enough, then she go move on. She will start to eventually find her own happiness. And when she does, ah, men run from such women. She will become more and more distant. Same way May Edochie has distanced herself from anything that concerns you. Hey God. No, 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 no. Omo, I love May Edochie energy. Yes, I love her energy. Indeed, she is a big inspiration to a lot of women. Some people go say, "Wetin that one come still mean?" E mean a lot. After all, she's no longer with the man. So what will his frame be doing in her sitting room? What will his frame be doing there to remind her of the pains he caused her? Or make the children dey see am dey cry every day? Una know wetin Yul do May and her children. It takes the strong to survive what this woman went through. E no easy. No even pray to walk in her shoes. How I wish wetin happen, happen and everything just slide. E for even good. But seeing the same man who was once your loving and caring husband and father to your children, displaying affection with another woman on social media just to get at you, do you know what it takes? E fit cause woman high BP o, high blood pressure. That woman go dey gradually dey go into the pre-pre because, ah, you no wan give up on this matter. You know wetin e dey do. You know say e children don grow enough. E dey there, dey social media, dem dey see e behavior. E no get how e wan be make Yul at all at all no get feelings for e children, no matter what May Edochie has done. At least you for still reserve some. No, but Yul, every day by day, you dey come out with the same woman wey devil use take destroy your house. You come dey do public affection. You come dey seek social media validation. How you say make May Edochie dey feel? No matter what, say even though say una no even dey again, e no easy. Talk less of say nothing happen. Up till today, we no hear from your own side. Since na you even break the news say you don marry another wife, you for still tell us wetin sup. But unfortunately, it's obvious that May didn't do anything. My people, May need to remove that picture comot from her house. After all, it's her own. The court ruled in her favor. She renovate the house to her own taste. Definitely, she no need Yul Edochie frame for wall at all. My people, ah, when I say, when a woman is done, she is done. She will practically do everything to make sure she forgets about you. May Edochie now, whether you dey exist, she no know. This woman, I believe say her number one priority na to make her children proud. Na to put them for better school, give them the best education, give them the best life. They go dey ball like children of billionaire. May Edochie is doing well for herself. Thank God for the grace upon her. She's an embodiment of grace. Nobody thought that May Edochie will even get to this place that she is today. She is now the influencer that influences other influencers. That's why I said sometimes no be all disappointment na be disappointment o. Some comes with lots of blessing, even hidden blessing that you don't even know about. Something must happen for something to happen. How I wish wetin no even happen no happen. I no believe say May for even be who she be today. Do you know what it takes to be an international body? May Edochie na ambassador of peace now. Na what the evidence dey, no be the one wey you and Judy dey do up and down. Today they will come out with Insi Millie Global Limited. Tomorrow they will come out with pastor. Next tomorrow they don dey under Tinubu administration. They loot for appointment there for Abuja. Next tomorrow they will come out say they be skit makers. Like a confused couple. They don't even know where they dey come from and where they dey go. But thank God for Queen May Edochie. This woman has moved on. Ah, she no wan get anything at all to do with Yul Edochie. Una dey see May sitting room. Una dey see am. No, no Yul Edochie picture. The frame, that painting, Yul painting of his picture wey dey this sitting room before. May don remove all, like she don fling them throway. She don fling them throway. She no need am. She no need am. I wish May Edochie no move on the way she did. E for even too affect her mental health. Thank God she moved on. She let Yul Edochie have his life. Since he don practice or embrace polygamy, let him enjoy it. But you see her May, she talk am right from the onset. She can't be cajoled into accepting polygamy. Polygamy no dey their life, their lifestyle, no dey their lineage, no be she go start am. Her faith, her religion, her family does not practice polygamy, and that is not even what they bargain for. Yul and May no bargain say last last for future, he go marry another wife. No be even when she know say she's the brain behind Yul Edochie's success. She was there, always supporting her man. Even before the fame came, May was already in Yul Edochie's life. Ah, omo, this one enter o. May don throw away Yul picture. If una see am, na only her children and her frame na e come dey all her house, all the rooms, anything that concerns Yul has been taken down. Wow. May Edochie, thank God. Thank God for your life, for giving you the strength to overcome all these things that happened in the past 2 years. And God, in his infinite mercy, will continue to strengthen you. E no easy o, e no easy, lie, lie. But, ah, May Edochie, you are doing well. This na Bazi News. Hit on the follow button. Subscribe to my YouTube channel. And remember to put up the post notification bell. God bless you guys. I will see you all on my next upload. Bye.